Гафу ит мине, улым. Һине ошондай ердә үҫтергәнем өсөн гафу ит. Яңғыҙ ваҡта. Күп йылдар элек донъя икенсе төрлө булған. Беҙҙең ата-бабаларыбыҙ ағастар һәм сәскә атҡан үҫемлектәр араһында йәшәгән. Башҡа йән эйәләре менән бергә. Күк йөҙөн ҡаплап ҡоштар осҡан. Океандарҙа мәшһүр киттар йөҙгән. Беҙ йылғаларҙан һыу эскәнбеҙ. Ғаиләләребеҙ менән ял иткәнбеҙ. Күпереп үҫкән йәшел үлән өҫтөндә уйнағанбыҙ. Күкрәк тултырып һауа һулағанбыҙ, ҡурҡмайынса. Кешелек донъяһының бөтә нәмәһе булған. Шуның өсөн дә барыһын юғалтҡан, үҙ-үҙен һәләк итеп. Быны нисек туҡтатырға бер кем дә белмәгән. Беҙ киттек. Артыбыҙҙа бары сүллек ҡалды. Ҡоролоҡ, бушлыҡ. Тәбиғәтебеҙҙе беҙ үҙебеҙ юҡҡа сығарҙыҡ. Бәлки, һин беҙҙе ғәфү итә алырһың, әсәй. Балаҡай, һин бында нимә эшләйһең? Борол да өйөнә ҡайт. Бында һинең бер эшең юҡ. Кит. Bu һава мине көндән-көн үлтерә. Атыла. Эй, туҡта, егет! Иҫәр!
Һеҙ ҡаланы ташлап сыға алмайһығыҙ. Шумер 39 протоколын боҙҙоғоҙ. Һеҙҙе ҡотҡарыр өсөн, зинһар, кире ҡайтығыҙ. Туҡта! Ҡоралыңды төшөр. Был бит бала ғына. Нимә эшләйһең һин? Икенсе тапҡыр бөтә нәмәне команда буйынса эшлә. Ахмаҡ! Туҡта! О, Алла!